Un dje proménan ku nos ta bai introdusí ta Hospitality Smart Solution. Kiko esei ta? Esei ta un sistema di tablet kaminda nos por ofresé tur kaminda ku ta hospedá hende. Por ehèmpel, un hospital, kaminda e pashènt sinta riba su kama òf drumí riba su kama, via su tablet e por kis e kanalnan di nos Mi TV ku e por mira. Tambe e mesun aparato ei, e mesun tablet ei, e mesun software ku nos ta bin kuné, e mesun ei e por usa tambe pa chèk su status médiko. Mesa hopi bes bo ta sinta tende un dòkter ta papia ku bo, bo ta bira nèrvioso anto bo ta kapta tur lokual e ta bisa. Achteraf, e ora ei bo por wak via bo tablet tur bo resultadonan i asta bo por plania huntu ku e dòkter i bo famia ku bo por hasi un chit-chat kuné. Parti ku mi ta bai duna splikashon di dje ta e L dos circuit konekshon ku nos tin ku Hulanda. Ta zona hopi tèknis, e ta tèknis, den den poko palabra simpel, aki ta trata di un konekshon ku Mariadal Hospital den e kaso aki so ta usa pa transportá data di tur aparatura ku nan ta usa òf di resultadonan di tèst, di resultadonan di potrèt di scan di MRI òf por ehèmpel di röntgenfoto. Tur e data aki ta wòrdu transportá via di un, nos ta bisa un snelweg privá solamente pa Mariadal for di Boneiru te Hulanda. Loke ku Telbo por bai ofresé den un futuro serkano Ta e contact center como servicio. Dus abo como compania hopi bia loke cu bo ke focus y hinca tur bo energia den dje ta pa haña mas cliente. Pero mas importante cu esey ta mantene nan y manage nan. Y den companianan hopi bia bo ta mira cu vooral e parti di IT ta un dolor di cabes, e parti di contact center tambe. Dus p'esey Telbo den un futuro cercano por ofrece e servicio aki den un manera completo. Dus bo mes No mester tin lokashon, bo no mester di hende in place, bo no mester di aparatura, bo no mester di lisensia, bo no mester di duna training. Bo ta bini serka nos, nos ta sinta huntu, nos ta wak kiko ta bo nesesidat i a base di esei nos ta sòru pa ora e kliente yama abo, e yama bo number, e wòrdu yuda via nos contact center. Awe mi tambe ta bai presenta algun punto ku nos di Telbo tin pa ofresé i tambe e puntonan ku nos por ofresé pa futuro. E promé ku mi ta bai presentá ta nos Tourist Wi-Fi. Manera nos tur sa, turismo ta un parti importante pa e pueblo di Boneiru, dus nos di Telbo tambe a para ketu riba esaki i wak kiko nos por ofresé e turistanan ku ta bishitá Boneiru. Ta importante pa ora bo yega Boneiru komo turista, bo tin un bon konekshon di Wi-Fi. Aparte di e Tourist Wi-Fi, nos tin tambe e Wi-Fi as a Service. Mi ta kere tur hende a bishita Dia di Rincon por a eksperensiá e Wi-Fi ku tabata tin durante di Dia di Rincon ku Telbo a pone pa tur hende por disfrutá grátis di esaki. Por ehèmpel, si bo tin un evento, un aktividat, un konsierto, esaki ta posibel ku bo ta aserká Telbo pa Telbo por buta e mesun sistema aki pa bo por disfrutá di dje. Ta importante pa bisa ku awe tambe durante di e evento aki tur persona por subi riba e Wi-Fi, nos tin e Wi-Fi grátis. Pa tur hende por subi awe riba dje. I dia di Rincon, nos tur sa tabata tin hopi hende na Rincon. E Wi-Fi a risibí un total di 7399 konekshon riba dje. Dus 7399 device a keda konektá na e Wi-Fi durante di dia di Rincon. Dus ku esaki e ta mustra ku e ta un sistema ku hopi hende por konektá na mesun momentu riba dje. Dus si bo tin un aktividat di mil, 2000, 3000, Òf un event grandi manera Dia di Rincon, regata, karnaval, ta posibel pa hasi uso di e sistema di Wi-Fi as a Service. Wanneer nos lansa tur aña nos tin e parti di nos buki telefòn ku nos ta presentá. E aña aki tambe no ta niun eksepshon i awe ta e dia ku nos ta bay present'é. Naturalmente nos promé bisa burger ku ta nos gezaghebber esun ku tin e honor di bay risibí e promé edishon di e buki. Ku suma orguyo i alegria mi ta para aki nan na promé lugá komo kliente. Sigur kontentu di mira e konsepto di tas ku nos tur komo kliente di Telbo lo bai disfrutá i haña muchu mas servisio mihó di dje. I tambe hopi importante komo representante di akshonista di Telbo. I einan e slogan di Telbo, Telbo ta di bo, shownan bonerianonan Telbo ta di bosnan. Pues E akshonista ku mi ta representá ei ta bosnan mi ta representá. Pues, komo bon boneriano, bon akshonista, lo mi bisa, Usa bon bo telbo, bon usá. Mi ta hasi bon propaganda pa mi kompania. Mi ta hopi orguyoso di dje, kontentu ku nos direktor nobo. Gradisí akshonista tambe ku a hasi gran trabou pa esei. I mi ta mira futuro briyante pa nos kompania di telekomunikashon i ku un bia mas hopi orguyo ta risibí e buku aki. Mi ta spera ku e vibe nobo ku mi ta sinti. Den e Telbo nobo aki, por hiba nos kompania aun mas ayá.